Bang nangchetoilo apot si itum hala kachingki kachethan angdeng abang chumi hong sina. Halason thotsi nelitum aphan hadak nangponlo ahokpet abangke, si lahai nanglang pen kadokave tangte normal lo. Ahokpet abang lasi ning ipung abangke jongsi keso nangkelang vekji aphan jongsi nangpon pulo dak nangibung nangsan ke nangvedet pulo. Non kalam, neliphan abangke pu nangthurjoilo, neliphan abangke lapu nangphang nangpasiksaksi neliphan abang nangponverlo. Te akaprek aphan ke ekdom hele pen lapu ketok-i pu nupak bat pekok pekak pu kedong kesak ma neli lahai theklongle. Akiba neliphan abang nangthurjoilo, kaprek gari pen si neliphan abang nangpon mati. Amatsi punon punon ta ining ipung pen ke isi pen abangke, angdengpi ke ili do tema. Te puvoiphit pusitame itum Karbi atum isi kachingri angthek ke lata isi abang nangklanglo. Te puvoiphit lasi tame la suluk sodak atum abang asapso non ko abangke sangchet pen thangchet pen ingsamjin pen monit aphu kachepho-ong pen kosonsi itum abang kapachun dadi ma pu halaso abidi abang itum abang chingvai pon. Ilitum kachingri pen ta ilitum abang kechok kechokche abang hala abang chepakeng pon nang. Konane kili dokoklo hala ta chepakeng pon nang. Konane kechokche dokoklo hala ta chepakeng pon nang. Te puvoiphit pusitame la non laso angbong abangke itum akemang mukha abang kosonsi keplengdet kechun dadi ma pu halaso abang lo itum tongpon thet nang. Apotsi laso kachingrum karjap lapen anuttin ta ne Karbi pu kachechini ale abangke hadak angkangpi dak Assam chot kali, nationally laso alam ke krung doton ahok ta. Karbi atum nangkevir, Karbi atum alongle kangbo, Karbi atum ajakong horam kave, Karbi aphan nangkelangrok nangpine abangke pini laso Karbi kethur pen ke anuttin ta ari chirung nangkoklo. Lapen abangke isi kachingri angthek lo, isi Karbi pu kachepathe kachinghon angthek abang lalo si halaso along abangke mo kevangji lang arnisi ni angbong tame itum abang kali pulotangte rat ameipi phadut kepha pen. Halaso rat ameipi along abangke suluk sodak atum japtanglo japtanglo. Non kevangji lang arni abang abangke ilitum kosonsi kachinghon ingsamjin pen kachephlak pon-i ma. Keklem kenam halaso abidi abang ilitum abang chingki than, chingki than ma tame ahok non abang isi kachere me kedo nai abangke la komane pen kachetheng kachechok abang nelitum abang cheng nangnelo. Bang jongsi komane jongsi, ilitum aphan jongsi nangchortup ba kopine jongsi bang jongsi paphrang pen hala le kaprek alam lo. Ta ilitum ahin pen abangke bang atum ke hala bang apran kacherai aphan bang chardak bom por atum ke. Bang chardak bom por. Te halatum ke reng nai ajat mati. Ta ilitum aphan abangke non ilitum isi angtong chepado pen abangke bang ha athak pensi council nangkroi nangkroi ke netum dolo pu atum ke non amat ke bang nangchetoilo mati. Pini det lang mati lason ke bang laso aphrang lang vepin nangphong ta. Anon ajo phirlo mo pen neliphan ghonta 2 kethom nelitum aphan dak nangkanghong kachingki ke aphan. Dak pen porphai kep non nangkanghong itum. Ana ne lo Karbi aphan nanglang dorde, nangarju dorde itum si pini ke ladak lang pen ke kengri nanghong nangkok itum. Kalang. Apotsi laso abangke penap alanglitum kopima kachingki kachethan abang penap inghong nang. Laso inghongdet pen alanglitum kopi alam chak ma. Lapen keklem kedam angthek kosonsi nangpaklangji ma, halaso abang ta itum inghong lang pon nang, jongsi itum konane kechokche kele dokok lang pulote itum ingsamjin pen monit aphu chepho-ong pen halaso abang kosonsi keklem pon hala abang itum lang pon-ik nang. Chok-ikji ke ma koson-iklo. Di, penap ta chingki ta non abang methang atum ta dak la minister atum ta dak dokoklo. Hele kaman ke-or atum la, phu ke-er atum akehoi nai. Achekrong abang ta, lahai along ke akehoi kalilo. Angkangpi akehoi nai abang ta, dak itum adung si dolo. Na puyo la, dak la. Pur rat atum te non hem se dami pine gari nangvar tui pulote. Oh. Dak hajar hajar gari atum 10-20 ta gari do. Mo pen dak lavar tum do. Chok labang, itum chingki det po. Itum gari chedam nang. Kali chok, non itum chingki det po. Bang asum ok itum do. Chok lo nang le. Kali. Oh. Non chingki det po hala dak pine nang lapu pen bang hem chedam itum do. Ti nangkok pun. Kali non latum ta puchirui lang mati ho. Latum ladak la neliphan nangthon gari atum ana puchirui lang laso gari pen le mo, aphi nangpathon ta choklo. Ako hala dak la monit do ta do. Kali penap abang itum ako la ta chetong tiket nangji. Ako nangle thui. Oh. Yan isi pen la gari nangpi pulo mati sa. Di. Ne continue gari nangpi do. Dak monit ke. Kalang. Pihak. Ningve ke derpik non 1 baji lo mati yo. Nangne ajo nangne. Ningve abang ke Ketong sar mo nangnelo. Amat penap jongsi vanglo pulote itum kopima lam abang chepharun pame nangkachingkidun abang. Halaso pen nangdeng pen alangtum kopi pi kosonsonsi keklem pon-i ma. Halaso keklem abang le itum abang ardi pen komat pensi kachingkiji ma kosonsi kachingkiji ma hala abang ta itum abang labang lang pondet na. Lapu jo. Amatsi non amat ke angkangpi atomon manga kangsam atomon nang pajap sina. Karbi Anglong along. Karbi Anglong along kangsam atomon pajap nang la ilitum la angdeng jongsi kachingki chethan pen jongsi chokchedet pu halaso pima ako itum rat chetong sar pen itum nangchingvai thu na. Ahok lo to dak abang ning jangje duk tema. Labang kalang lo, badu ta ning jangje po non dak abang lo. Ning jangje thunai abang ke neli pai aphan dak hala ni abang sodet pulo. Anke anuet along ke dak abang ke mekjang dokok lo. Anke neliphan abang ke kaprek gari si nangponlo pu ang hala kadokave thapon ruk lo. Anke hadak abang ke pai do pulo, hadak abang hala dak abang si ning jangje lo, hadak si lasi hala kehoi pulo si check pakereng sar lang ra longpo hadak ta. Anke pekok ta ave thang ave kangsam pen. Anke arnisi pen doctor abang ladak ke o ta abang. Lasi latum an abang ta penap lo pune rat athengno lahai komat ma kehoi atum chekong dak abang si atum an latum an ingchek nanglang dak lo. Ingchek nanglang. Atumi ta, atumi ladak ta ingkang, atumi ladak ta kopi kali pulo ladak ta. To kali tumi kali to dak. To dak ta itum hala dak ta labang ke arleng ke-ong athengno si kangchek si nangtum non ma chepon oi chelang oi pu abang si to dak ta pu pulonglo. Te punon punon isi pen abang ke laso akachesong pen abang ke angkangpi Karbi Anglong isi aphurkimo ke nangmanlo tema. Apotsi soluk sodak lo, lapen hadak abang ke e-ok kememe pu amen pensi nangkhang nangkhang cheklo mati haladak. Nang-ok chepame tha, lapen nang-ok meme pu amen pensi nangkhang nangkhang lo ko, jongsi der bomlo pulo tangte ladak ta soluk sodak tomon dobom pu pusi, haladak pen chingki than chingvai si itum abang ke, lapen jasemet ke choche junje pen rat aphan kachepha nangji, mek chepaprang nangji ha an ke angdeng ke chun-e lo ilitum. Kangchir kalang-it pen, mekri meklak pen kepha pen rat atum Karbi atum kethur Karbi pu pa. Chechini tha pu kipu hala ke nangkroi-el, hala abang ke anuttin chechini rep lo, lapen mek kaprang rep lo pusi kangchir kalang-it angdeng lapen jasemet haladak abang der bom pusi puni abang choche pulok ya kata lapu kalilo. Itum jongsi dak an kecho pini pen jongsi itum chepaklang kle pura dak pen ke nangtoite bompo, lapen anparta ha Karbi Anglong lerok pen itum kachingki than nang hadak ta nahok angdeng nangle dei pusi. To dak pen abang ke itum labangso choche junje akachesong abang to dak an abang an kecho abang chengpon ta do nelitum ahin pen. La kecho ta lapu ta hala po ho. Susi choche det lo mati. Kecho ta choche det ateng lo. Non ta ingho kelam pen epok si mai tam nangtong-ik det lo hala. An kangther si chonai mati. An kangther chonai ke asap dak chonai epok epok turpring turpring lapulo. Ni lapulo ke hadak pen abang birta nanglong bomlo dak ke lapuson me che ke me kai lapuson kachetheng kachechok lapuson si nani dukan kephri jat pini pulo ke haladak mesi along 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 lapu birta si lapu kalilo. Hadak arat pen chingki than si kenangsot po nanglitum dak nangchejok on pusi pukok hala halatum anta. Halaso ateng mesi alanglitum ilitum alam ardi nang-en pen ilitum nangmatha pensi pini laso angdeng nanglelo pini alanglitum ta state government ta Karbi atum akesung ke isi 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 abang latum abang ta ardi nangpi nangkoklo lapen alanglitum abang ta chingki nang lapen netum nanglitum akemang ta nangpachokpipo pu halaso alam klar abang ke nangchipipo lapen penap kachingki chethan alongsi halaso abang jat alam taklang jongsi ingsamse pulo ko kachesong abang chengthukit na. Amat lasi kang kai ta pu arti alam lasi mo pen apulo. Je tum dun dun na lapu alam le he. Lasi angdengpi ke alam ke lapulo. Netum pai purun kadokave dak korte atum do-an atum aphan sitame nelitum pini hat to dak pen hadak kedam aphan ta pini an angdeng abang ke lapulo. Amat lasi punon punon angdengpi lapen pini an abang ke Karbi akhei akachingri abang ke nangprekjek puke nangchini pamelo. Lasi mo halaso kadokave mo kopi ma kechok kechok ke hala abang ke mo rat amei kihut abang le mo hala abang itum chethan pame na. Mo kadokave alam abang ta. Lasi mo angdeng pe paklang pangdak pame nang lapen penap dak tebok terai atum do-an abang ko-an abang itum chingrum pen hadak la state pen kevang atum aphan penap chingki doding na. Ma, laso nang hosa. Amatsi apor abang kuchano 12 baje phit le pine nang. Oh. Dei, amat netum ta gutei rat isi khobor ji netum ta. Di, 12 baje pine nangji. Amat non ingphong abang ke di. Rat atum isi nening kangsam. Lison Rongphar kachesong ajakong pangtang nang ma? Lison Rongphar. Anuttin ta. Lake neli nuet kachesong pen lake pleng kali. Ko muka kachesong nuet kachesong pen lake. Kali, kali, le hello. Kita inut tadi. Leadership nangji. Hello, bono. Rat kachesong pahai nang ma pu. Rat kachesong pahai nang ma. Logo. Penap abangke apor, penap apor abangke ilitum, kali penap itum abang, pini porphai kep along abang itum chetong melo, porphai kep si. Oh, porphai kep along abang chetong-et nangpo itum kadokave ta. Bo. Logo. Bang mo, bang mo. Nangliphan nangchonghong prong lo. Laso alamthe nang. La tar paklemri. Nanglitum aphan porphai kethom adap aphrang konat ne nangpondet, konat si nangpon. Nelitum aphan porphai kethom abang nangkepon abang. Dak, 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 dak. La parkir dong dei. La parkir dong dei ta. La parkir dong dei. Nelitum aphan porphai kethom labangke, kecheng abangke ladak pen Diphu nangponji pusi pulo tame nangkepon abangke Guwahati si nangponchitlo. Lasi ladak abangke pini arni kangsam kachingkiji alam ta council pen chesik tanglo lapen council atum apor arni hot noi pu ateng pensi nelitum ta tokjir pen ta reply pi-etlo council aphan niphai ingkoi ra hini pu arni abangke itum ta tokjir pensi reply pi-etlo. Lapen anpar abang ta chingkipo pulo pulo tangte ladak abang ilitum aphan thangbak be men pen nangsan thor nangpon nangke kenang ave. Lapen nangkesan nangkepon lasonsi pulo alanglitum abang pulo medical examine aphan nangkepon pusi pu. Medical examine aphan nangpon pulote medical e-ok rengnodet pusi keso nangkelang dam aphan nangpon pulote pi pulo kachithur kevung kesan nopak bat pekok pekak pen kepon nangpo ke. Lasi halaso abangke jasemet pet abangke labangke pinremlo lapen laso abangke maintenance ta badu ta neli pen cheklok badu abang puta lapu ke chechak nangne lapen rat ta chechak nangne. Halaso ateng pensi pini alanglitum hadak nangpon hadak pen nangpondet pen keso ke-un-e alam nanglanglo. Ilitum hadak la observation nanglitum nangbikoklo, nangbikok pen haladak lapu lapensi pini pinar sini pen hadak si donang pensi pini non porphai kethom non ajo apor si puthot nelitum dak nangchele thulo. Halason thotsi haladak nelitum abangke jasemet abang nangpachesong kapangton BDC keklemlo. Halaso kachesong nangpangton BDC keklem pen puvoiphit pusitame rat atum pen jasemet pet abangke, ahokpet abangke ingsamjin pen nangthan nangpaklar pen jongsi itum keso ke-un-e aphan nangkepon pen hala pudun thai ave. Hala ke ningje un thai ave. Tame non abangke ladak soluk sodak atomon kejap ketheklonglok jasemet halaso ning kipung pensi rat abang ta nane aning kipung kedokok tahailo. Sitame non abang jasemet state government pen lapen council atum abang angthin kethe pudong puji ma, mane Karbi atum kachinghon thekthe lapen Karbi aphan kachelang plot pudong puji ma, mane aigo pudong puji ma, mane Karbi aphan pichonghoi po kachingkipo pudong kamathalo ma. Te halaso abangke lang projoine non abangke state government pensi minister tame nangchetoilo, DGP tame nangchetoi, DIG kadokave atum dan daksi non phelangpi si kadokave ta daksi do-etlo. Te puvoiphit pusitame non ningve ajo apor abangke itum dak chetongpetpe lapen rat adopetpe lapen keja atum punoi karjap atum punoi bil dak chetongpetpe ladak lapen bang sirkep choche junje atum punoi dak chetongpetpe la chetongpetpe apot abangsi ningve abangke kachingki kachethan abang abangke pedoponpedetpo state government pen kopi alamthe si kevan ma, kopisi nangchingki nangchethanji ma, hala abangke ningve abangke ya pedoponpedetlo puthot penap adapsi alanglitum dak tebok terai dolo penapsi rat det jongsi chetong chetolo pulote laso aphi abangsi puthot alanglitum vangpo lapen lamthe abangke alanglitum kopisi nangkechakji ma, kopisi lamthe paraiji ma, kopisi keklem kedamponji ma lapen kopi akemang si nelitum aphan nangpachunpiji ma, halaso abangke alanglitum klardak pen penap abangsi nangchethanpo lapen halaso along abang jasemet pet abangke nelitum jokjak. Athe kaita puverlo laso kachesong ke pini bang sirkep atum le an kechoche kali lakh pho Karbi si an choche. Mane Litsong Rongphar mane Edison Tokbi aphan le pini Guwahati Medical College along pon kali. Karbi atum longle phelang amen men kachesong apotsi Karbi aphansi pini jasemet pet ke state along pon. Lapen adunthu kechengsi abang ladak anuttin Karbi dak kachinine abangke ahoklo. Karbi Anglong Autonomous Autonomous Council kachari atum abang ardi ke-en-e hala ke sonlo, nangkelang plot lapen alanglitum ta ladak ilitum aphan nangkachinek nangkahol along konane ke alangtum kacherap along ke hala ke dolo lake thekdaklo, the pi apotlo pulo tangte neli so, neli monit atum pu ke alangtum lamthe isivet tame kekhang halaso ajakong do puvoiphit pusitame pini laso apor nanglerok. Tame jasemet pet pini ilitum aphan laso kachesong abang nangkeberpi apotlo pulo tangte laso kachesong, laso karjap, laso atomon ke lake komane party, komane song, komane dhorom atomon kali, labang ke Karbi atum si Karbi pu amethang aphan chechinisi, Karbi atum ne Karbi pu lapen ne arpu kopilo pu halabangso chechinisi ahokpet ke adontin, arongtin, ahavartin, alongritin, ahithitin, edon inutsi monit atum kebar karjap. Apotsi halaso apotsi Karbi atum chingrumdetlo. Karbi atum ning isipet si dokoklo. Karbi atum non ke eklaivet ingklingvet dokoklo pu halabangso akaphere halabangso nang athekai ta Karbi aphan ke nangpachingrumsi longle. Ta non abang recho amen en pen, rong asar amen en pen, habe pinpo amen en pen, Karbi atum kachepangthek halaso chepangthek atomon nangtheklong pensi ahokpet ke nangkethakji aphan akabor-i abang itum laso abang theklongponlo. Lasi jasemet pet puvoiphit pusitame nelitum hala halaso angdeng nanglerok pensi rat atum ke isi aning kepung, isi aning kejangje pen, kejangje pen malomso apor ke aning kepung, aning kejangje lapen soluk sodak atomon ke-er asonsi Karbi Anglong along theklonglo. Te non abang ke bang state government pen chingkipo puta pu isi angdeng jongsi nanglelo. Council, state government lapen Karbi ladak itum arat atum havar asong jat atum nangchingkipo pu jongsi bang apor arni lapen jongsi nangchingkiji aphan jongsi chesik pulo tangte la non esek abang ke soluk sodak abang ke malomso abang ingtonpon chesang la abang ke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame laso abang ke choningri-iklo, lake neli ahin pen le kaningje pu ta kalilo, angkangpi Karbi Anglong arat atame halabangso akachingri alamthe abangsi neli ahin pen tangdakponlo. Dak pini khei alamthe along abang neli ahin pen ripdet ta ingtungte, komane inut banghini ripdet ta chokche, ripji pulere rat do-an pen kachingri lapen kachedon halabangso alamsi rippon nangji apotsi halaso non apor abang ke soluk sodak kachetheng kachechok, mane pen kachington kachingthi halaso abang non apor kopi an angdeng ma man nangji an manlo, lasi non laso angdeng abang malomso apor abang ke kachingki kachethan kopi koson hala abang langpon-ik sinang. Lapen det aphi rat ameipi jongsi mo rat chetoi pulote ilitum angbong akechokche, kachidia lapen kachepakeng lapen Karbi atum kachepathe pen kachinghon. Halaso abang ke mo rat ameipi along labang dengpon-ik nang. Lapen adunthu abang ke rat aphan kapake kethan kapachini kangtung abang ke nelitum pini ni 15 an chochedet pen ni 16 ajo porphai, ni 16 kepleng ajo porphai kethom nelitum aphan Guwahati nangpondet pen haladak jasemet pet abang ke keso ke-un-e pu nangpathe pen nelitum aphan jasemet pet kecho kejunai aphan nangkipu pen lapen ja tomon, labangso Karbi Anglong atomon abirta kelongbom pen lapen jongsi hadak jongsi e-ok epran jongsi meme bomlang pulo tangte haladak ta nangbibompo, rat dak emethang elongri along nangkachele pen kachingvai kachingsai abang ke dera bompo mathasi hadak a law and order atum isi ardi nangpi pen alangtum isi a pressure nangpi pensi jasemet pet abang ke lapen soluk sodak atomon si nangjaptanglo, choche junje kangchir kalang-it pen rat aphan kangthur, rat aphan kepha lapen rat aphan kaparjap Karbi pu kapachini lapen arpu kapadengthek halaso abang jasemet pet halaso angdeng abang chunpon tanglo, non abang ke kapaplengji aphan chot pu mathasi lapen lapu pu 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 kamatha pen nelitum pini an abang ke labangso choche junje abang ke ingtonponsi pini pen ke kecho abang itum abang dengpon lapen an abang tame hadak medical college pensi bang doctor atum pimane pu halaso pensi itum an kecho abang ta chengponlo. Lason chotsi non kevangjilang abang ke pini chingki chethan chingvaipo lapen det jongsi plengple pune puthotsi kachesong abang chengpon thuphitpo tame chetheng chechok soluk sodak pu halaso pen kali pen ingsamjin pen monit aphu ko-ansi ke-ong ma, rat ko-ansi kacheto ma, halaso angthek chepaklang pensi keklem kedampon abang chengpon lapen labangso along penang atum pulo. Laso kachesong abang ke komane APHLC party atumsi ladak atomon langno pajak. Komane abang pulo o lake Congress atumsi tomon langno pajak pu. Laso along abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan tame nangli rat chari klem abang noi, nangli arleng ethe noi, nangli badu abang punoi, ethe lam keklardak pen kipu kangtung abang ke laso kachesong, laso Karbi atum kethur me keprang labangso tomon aphan party amen pen pacherapredetji aphansi choningri-iklo. Ahoklo, ilitum Karbi hijan konane ning kipung pen, nane ning keso pen, konane angdeng angdeng rat atum aning kipung pen, Karbi atum ning kipung nane edon doni pini Karbi methang hijan angbong pini chithurphru pen me chika hala abang ning duklo, lapuson tomon abang japjedet nangji apotlo. Lapuson kalidet nangji apotlo lapen lapuson angdeng abang damdedet nangji apotlo. The puvoiphit pusitame pini laso angdeng nanglerok abang rat atum ta konane nu konane abang ke angdengpi kedengpon lapen keklempon halaso along abang ke nane akele dokoklo si halaso abang jasemet pen nelitum ahin pen labang ke neli jongjong pen ning duklo lapen Karbi Anglong arat ahin pen labang ke ning dukji pusi halabang neli nelitum ta mathalo. Halason thotsi Karbi labangso keklem ke non kevangjilang apor abang lahai kadokave lapuson emethang hijan chepangthek, Karbi hijan chepangthek, emethang hijan kachejong halaso abang non malom la non kevangjilang apor abangke pavedet pen, ingsamjin pen kosonsi kachepakengji ma, kapachokji ma, kachejongji ma, hala abangsi doponpo abangsi, hala abangke nelitum ahin pen ba choningri pon-iklo lapen rat aphan ta chokha pon-iklo, halalo. Karbi Anglong arat atum klarkle lang non anta. Nanglitum aphan ke Chief Minister ta lasi kipu nanglitumsi, nanglitum a-force si pondak nang alang asa araikom saikhi atumsi nanglitum aphan GMC an nangpon pusi pu. Laso aputhak klardak pameme lang. Laso aputhak nangli pen kopilo paklarji. Nanglitum nangning hang pen tong dam ma, mate nanglitum nangpon bor-i ma. Halaso aputhak. Ladak abangke nelitum ke kemanghusi mane areng arengso atum solo. Komat itum achoi bung pedak pedolo nupa kachethok batkok bato si pulo. Ladak abangke neli pai aphan mata ladak ajo keso ke-un-e kedokok ajoine pen kesang un dokoklo lapen anpar abang ta neliphan abang aso vek apot nikep krepho an kechoche aning cherengno la kaita dak idung erai si kaita hala chunlo. Pini halaso adim along jongsi epai aphan anta pini ponset pen hadak jongsi itum keso kedokok ajok anta keso dokok puvoiphit pusitame hadak ajo pondetsi hospital along keso kelang chehang jo emekri buring hala nangdeng nangle chot pen hala dak pen kepon bor-ipo alam ke lapen emethang si komat pen kachingki than kepon pen hala dak abangke alam ase dak ke avelo. Apotsi laso abangke jasemet Karbi atum non laso angdeng nanglerok pen lahai kachejong lapen jasemet lam kapincha ta abang halaso abangke badu abang punoi. Non laso Karbi atum karjap atomon along abangke ladak abangke lapuson mo pen apule thotlo. Politics lapen kalili kalang lam jokji pen Karbi atum eklai vet angdi isivet kapado pen kosonsi akemang abang kechun pondet ma halaso abangsi jasemet abangke matha pon nangpo. Lapen adunthu abangke penang atum pulo, nelitum non amat ke theklong lam ta inut banghini nangthan atum do. Ajahak atum kipu abangke labangso non soluk soda kedokok abangke Litsong Rongphar pen Angtong Ingti Kathar si alanglitumsi rat aphan brainwash si PGR VGR aputhak ka-manipulate pu alamsi komat kaningje pu atum ta do. Lasi laso along abang ethe alam kipuji abangke nelitum ke kecheng mana pulo laso kachesong ke lake PGR kachesong kali. Laso kachesong ke lake VGR chot kachesong kali. Ladak ke nangli aron ri pen longle patta kipi, aron ri pen trading license kipi, ladak PGR along biri kangkai kerek, PGR along business muka kangthan therek, katharle lelek, Volongkom Aji along katharle lelek, along along halahai kechokche, khei akesung si non nangkevir angdeng si nangjutkok tangdet apotsi non abangke anuttin ta isi chepadorep nangpo pu kachesong pu kecheng mana thanpiklo. Lasi komatne jongsi non apor laso angdeng ta jongsi emethang Karbi angbong kachepakeng, kachejong lapen kapachok ponji pu along ta jongsi komatne abangphu jongsi kalili kalanglang lam kapincha pen, komatne abe kedun, komatne arat chari ali ke-en aphansi lapu matharong pone halason abangke labangke chokche lapen hala abangke badu tame pangthek nangji lapuson ke mane pen chetheng chechok puli tame labangke chingsai nangji. Lasi nelitum rat don aphan ahin pen abangke pini nelitum haladak adap kamanghu prong, kamanghu kamangram pen haladak kedun. Hadak lerok pen nelitum aphan keso ke-un-e pen anuttin manghu mangram hadak keledun pen emethang a-sandal ave, echoi ave, kangsam pen pini hadak Guwahati aphan nangkeponpit halaso anangdeng pini rat thurpak pini amekri meklang pen pini ehem ri tomon ke-erak nang tomon nangjapset anta jongsi pini jongsi komatne jongsi lapuson kalili avivi alam jongsi kaningje puni hala abangke kelele lapen kamatha thekthe abangphulo pu abangsi lapu lapen konane ke amethang jongjong amethang kopine a-propaganda jasemet pet abang amethang kopine self interest kedo si lam kapincha pu abangsi hala abangke nelitum abangke ningje pon nangkokpo. Soni alamthe nangkarjuji do, nanglitum GMC an dam nangset awostha lo ma nanglitum tumi awostha, tuvi awostha ateng pen. Lapen isi alam nanglitum pen kangkir kephado ma Karbi Anglong atok ano ta kebon-etji asonsi ketheklong do. Nanglitum pen kephado ma mate rat pen tong kephado ma laso kebonji aphan. Jasemet abangke hadak hospital nelitum aphan nangpon ke lasi nelitum ke stable pulo kecheng pen ta. Haladak nelitum angton report ta do, nelitum aphan hadak nangponlo, haladak abangke hospital abangke sose un-e theklor si dak nangpa-admit det bujat. Athe hunger strike pulo tangte choche junje kachesong ke lapuson offense lapuson kechokche si ave, jail nangkethap unpo ahormu si kali. Jail si nangthap noi. Lasi jail abang nangthap un-e pu chinilor pore hadak abang abidi kejoi ke bidi abangke keso pu ka amen pen ba keso lang nangji pu amen pen hospital nangbikok pen nangpachesong longle ta hala helo hunger strike along atum abidi ke. Apotsi nelitum aphan abang Diphu jongsi nangponlo pulote haladak abangke Karbi atum ke thurpakpo. Putong mathalone, Halaso pen tong pini Guwahati nangpondet, ta hadak Guwahati nangpondet pen abangke, ilitum bang throksi atum hadak kedo-an, bang sirkep pen ke banghini bang hadak abang nangledundetlo. Si bang sirkep atum ha, ba ilitum do-an atum hadak kele pen abangke whole body check up ta jata normal. Normal apotsi hadak pen athak pen pressure do amatsi alangtum ke kachesong abang continue tangho. Kachesong abang alangtum continue apotsi latum aphan admit det nangkokpo pusi itum aphan abang nangpa-admit bor-idetlo, haladak a doctor, haladak a manager atum pen ta nelitum chebhong lang hadak, chetorko lang hadak. Netum jongsi normal pulote kopi apot itum aphan hadak nangkhang bor-i nangpo. Pini ladak lahai popo ho. Saline nangkipi aphan ta nelitum aphan, neliphan lapusi saline kehong nangpipelo. Sitame latum abang nangkekhai aphansi plain saline si latum nangsi pivar dak sa, o dehydrate pu. Netum ke lang junbom. ORS enbom. Liquid a-form ke itum dambom pulo tangte ladak ke dehydrate tangho, ebang along lang kave pu alam masi ave. Apotsi nelitum saline nangpi ta itum lasi chipi ta chipipe itum. Pitong ha bote netum chechini ne ok pran mephun pu alam ke. Pu bisar si haladak lapuson angdeng si nangmanlo. Lapen adunthu abangke Karbi Anglong kangkir alam abangke, nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong kangkir kaphai sitame ahokpet abang rat ameipi alam do. Rat ameipi jongsi do pulote halaso abangke Karbi atum an abangke, un-an atum abangke methang hithi kulat chingkir jap si laso arni abangke Karbi atum hemtun isi kachingki kachethan abang pedopon nangji pu alam si ansi pen kachethan. Hemtun isi abangke Karbi arni pulo, khei amei, khei apharman lamrai kedeng amei pu. Khei pensi, khei, akhei si jutkoklo kivirlo pulote khei amen pensi isi lamrai abang dengpon nangpo. Pu bisar si jasemet abangke hokponlo si halaso arni abangke atok ano Karbi atum an chingrum na the ansi pen chethanlo. Kechokche ke council atum kechokche dolo. Sitame lapen anparta me kechokche pulo tangte jasemet pet ke rat aso along ta thedung akechokche do pusi emethang abang ajak kachepakengpon nanglang dopik lang pusi ilitum ahin pen abangke khei kachingki pen lamrai deng nangpo. Halaso arni abangke hithi kulat do-an tame chingkir-et pen methang asai chibi-et pensi dak chetong nangji pu aphan alam chot theme officially bon ke call pu abangke halaso abangke call ke lapen anparta me ilitum ahin pen rat ameipi abang non abangke ahokpet abangke penap si do pusi chisi lo pen penap abangke itum rat ameipi abang un-edetpo. Ahok state government atum penap mane itum nangchingki jongsi do pusi do-an atum si penap abangke chingki chotpo. Lapen det aphi kopi koson alam thema labangke mo rat ameipi along si mo labangke jaithupo. Halalo. Lasi laso pen ruithulet thotlo, Karbi Anglong atok ano abangke ingsamjin atomon isi apajap pen solution lapen jasemet pet kapapleng akemang abang kapachunpondet abidi kopima halaso abangsi langpon nangpo, langsinang kachingki kethan kopi kosonsi klem ajongsi kali pulo tangte puthot kachesong abang itum chengpon thuik phenang. Pini itum bang sirkep si dak kachesong. Mo kevangji lang ning abang pharo asuri tame itum a-Karbi ke dolo non kachesi itum ke. Halaso pini bang sirkep pensi la-an tomon pune asuri pensi mo itum karjap pune halaso arni abang Karbi Anglong si atomon si kejapsi prek dak lasi. Halaso aphanta Karbi Anglong arat ado-an tame itum kachesik mek pen padona soluk sodak kali pen ingsamjin pen aron pen legally itum halaso abang kachesongpon halaso ateng pen itum klempon ik hala abangsi atok ano Karbi Anglong arat aphanta pachinipon iklo lalo. Chorolo.